Үөһээ Бүлүү улууһугар таҥара дьиэлэрэ былыр-былыргыттан бааллара. Ол курдук, ыраахтааҕы Россия саҕана Үөһээ Бүлүүгэ бэйэтигэр уонна Далыр, Боотулуу нэһилиэктэригэр баара. Сорохторо билигин да тураллар. Улуус таҥараҕа итэҕэйээччилэрэ 90 сыллартан саҕалаан элбэхтик сүрэхтэнэн, араас дьиэлэргэ, өрөбүллэргэ мустар буолан барбыттара. Онтон 21 үйэҕэ үктэнэн баран, 2014 сыллаахтан саҕалаан улуус киинигэр саҥа Сибэтиэй Николай храма, таҥара дьиэтэ норуот күүһүнэн тутулла турар. Быйыл 2019 сылга тутууга хас да улахан бэлиэ хардыылар оҥоһулуннулар. Бастакытынан Москва куоракка сакаастанан, Дьокуускайга таҥыллан иконостас кэлэн туруорулунна. Таҥара дьиэтигэр иконостастанныбыт. Бу иконостаах таҥара дьиэтэ толорута суох буолар. Бу хаамай биир тутаах туохпут буолар. Таҥара дьиэтин биир тутаах атрибутиката буолар. Кини буоллаҕына ити турбутун кэннэ Бу иконостаһа суох буоллаҕына, холобура, таҥара дьиэтин сибэтии гымматтар, онон буола бу иконостас эбэһээт баар буолуохтаах. Онон буола ити бу иконостас баар буолбут олус үөрдүбүт. Иконостаспытын буоллаҕына бу Сунтаар улууһун биир предпринимателэ үбүлээн биһиги Москва куоракка астаабыппыт. Онон бу барыта ситэн-хотон оҥоһуллан бүтэн үөрүүбүт улахан. Норуот тутуутун быһыытынан бара турар, ким баҕалаах көмөлөһөр. Ол көмө киирдэҕинэ биһиги ити үөһэтиллибит үлэлэри ыытабыт. Ити курдук бу таҥарабыт дьиэтигэр киирээһиҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ итинник кыралаан бара турар. Таҥара дьиэтин тутуутун былааны манна олохтоох биригээдэ туппута уонна ол иһин ис-тас үлэлэрин имиһин биир кини ыытар. Проект баар буоларын быһыытынан кинилэр проектан туораабакка оҥороллор. Ону туох баар ити православнай архитектурнай каноннары тутуһаннар туталлар. Онон уолаттар эмиэ үлэлииллэрин интэриэһинэй этэ. Тоҕо диэтэргэ урут кэлэн маннык тутууну туппатах буоланнар, били туох таҥара дьиэтин тутуута эмиэ бэйэтэ быраабылалардаах уонна кистэлэҥнэрдээх буолар. Онон кинилэргэ эмиэ барыта хаҥа сонун буолан эмиэ биир өттүттэн үчүгэй. Иккис бэлиэ түгэн Иисус Христос халлааҥҥа тахсыбыт күнүгэр түбэһиннэрэн, куолакалларын сибэтии гынар уонна ыйыыр бэлиэ күҥҥэ улуус элбэх итэҕэйээччилэрэ, олохтоохторо, салалта муһуннулар. Бу храм тутуллуутугар улахан олоҕун аҥаарын даҕаны уонна санаатын барытын, күүһүн-күдэҕин барытын уурбут биир ытыктыыр киһилээх этибит Марина Николаевна Кетехова диэн. Кини хомойуох иһин бу маннык үтүө күннэргэ дылы кэлэн тиийбэккэ хаалла. Кини баҕа санаата туолла диэн биһиги наһаа үөрэ сылдьабыт. Бу төрөөбүт дойдубутугар, Үөһээ Бүлүүбүтүгэр православнайдарга аналлаах храм тутулунна уонна үлэҕэ киирэри чугаһаата. Манна отон элбэх киһи сылдьыаҕын баҕарарын билэбин. Бу храм тутуллан үлэҕэ киирэрин кэтэһэр киһи элбэх. Окропляется компансий, окропление воды сей священной во имя Отца и Сына Святаго Духа. Аминь. Окропляется компансией, окропление воды сей священной во имя Отца и Сына Святаго Духа. Аминь. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла. Бу Өссө бүгүн бырааһынньык күн. Биһи Таҥарабыт Иисус Христос халлааҥҥа тахсыбыт күнэ. Ол күҥҥэ буоллаҕына оруобуна бырааһынньык күн биһиги бу куолакалларбытын ыйаатыбыт. Онон буоллаттан бу күннээх ба күн оруобуна түбэһэн биэрдэ. Ардах айын түһэр диэ түһэр диэн телефоҥҥа баарын ийэтин кыратык долгуйбутун гынан баран үөрүм бытыйар ардах түспэтэ. Онон барыта бу наһаа үчүгэйдик ааста. Махталбын этиэм этэ ити улуус дьаһалтатыгар уонна буоллаҕына бу биһиэхэ көмөлөспүт оройуоннааҕы уот РЭС тэрилтэтигэр начальник Илья Николаевич кинилэр бу краннарын биэрэннэр эмиэ бу лоп-паччы еще бириэмэтигэр барыта оҥоһуллан барыта бу үлэлэр оҥоһуллаллар. Хочется поздравить жителей поселка Верхневилюйск, всех жителей Верхневилюйского вообще улуса, Отца Михаила, конечно, отдельно, настоятеля храма, строящегося и ныне существующего храма. Но скоро Верхний Вилюйск будет оглашаться звоном колоколов. Да, сейчас немножко еще технический момент этому пока немножко мешает, но когда все будет настроено наверху на колокольне, вот, можно будет его услышать, можно будет этому радоваться. Храм тутуута хара саҕаланыаҕыттан нэһилиэнньэ туора турбакка ким туох кыахтааҕынан көмөлөһөн саҕалаабыттара. Улахан көмөнү сылын ахсын олохтоох предпринимателлэр, улуус салалтата, ону таһынан ыаллыы сытар улуустартан кытта көмө оҥоро тураллар. Стоякпытыттан хаҕалаан траншея хаһаммыт, ол таҥара дьиэтигэр бэйэтигэр ону бу кыра дьиэлэргэ киирбиттэрэ. Онон буола үрдэ улахан үлэ барбыта. Тоҥ буору уолаттар хаһаннар, отбойнигынан хаһаннар, бу аҕыһан сантиметр дириҥнээх траншея хаһаннар бутуун түһэрбиттэрэ. Турбатын. Подрядчикпытынан ким сылдьар Семенов Николай Николаевич кини буоллаҕына бу бары үлэтин ыыппыта. Бу биһи кыра дьиэбит церковный лавка буолар. Манна буоллаҕына иконалар, кириэстэр, били религиозная литература тылыныахтаах. Ол дьиэбитигэр буоллаҕына бу эмиэ анараа стояктан газ аҕаллыбыт. Үрдээх уһуннук кэллэ. Хороҕо сир аннынан, хороҕо ити дьиэ үрдүнэн ойоҕоһунан где-то биэһинчэ метрэ курдук усталаах сиргэ айаннаан кэллэ. Бу уолаттар эмиэ оҥорооччулар бу маны эмиэ хиранынан ыыппыттара. Бу туга уустук урукку кулууп турбут буолан бөҕө хаҕа элбэх этэ сир хаһыытыгар кэккэ ыарахаттар бааллар этэ. Бэрэбинэ да түбэһэр этэ, тимир да, бетон да түбэһэр этэ. Онтон уолаттар барытын бэйэлэрэ мындырдык токуйдааннар хороҕун сүгэннэн хайытан хороҕун болгарканан быһан хайаан үлэ баатын көрүстүлэр. Окунан баран буолла төһүрдээхтик барытын түргэнник тарҕаннык оҥороннор бу уже турбаларын түһэрэннэр барытын бу бэлэмнээн тураллар. Киирэрэ хаалан тур. Онтон муостабытын буолла бу Дьокуускайтан шпунт мас ыллыбыт. Специально бу камернай сушкалаах иһин пастардаах буолан олус үчүгэй тупсаҕай көстүүлээх. Оны буоллаҕына эпикэл били быыһаҥын һох, быыс иһин һох, ыпсыыта үчүгэй уонна тиит мас буолан оттон үйэлээх. Сахалыы саҥарар аҕыйах аҕабыыттартан биирдэстэрэ Михаил аҕабыыт итэҕэлгэ кэлиитэ 93 сыллаахха сүрэхтэниититтэн саҕаламмыта. Салгыы анал үөрэххэ семинарияҕа үөрэнэн 2011 сыллаахха Саха сирин епискоба Владыка Роман Үөһээ Бүлүүгэ аҕабыытынан аныыр. Таһаарыылаах үлэтин бэлиэтээн Михаилы 2015 сыллаахха эбии Сунтаар улууһун Веденскэй храмын настоятелынан аныыллар. Бу күннэргэ Михаил аҕабыт икки күн устата Сунтаарга тиийэн Ветхай уонна Саҥа Заветтар историяларын көрдөрөр, онтон да атын хастыы да чаастаах сулууспалары ыытта. Биллэн туран, соҕотох киһиэхэ икки улууһунан сылдьан сулууспа ыытар, храм үлэтин салайыытын ыараханын, ону тэҥэ нэһилиэнньэҕэ наадалааҕын уонна туһалааҕын Сунтаар улууһун прихожаннара билэтиллэр. Аҕабыт буолаан диэн олус ыарахан үлэ. Оннооҕор ити физическэй тас көрүҥ үлэҕэ биһиги холобур ыарахаттары көрсөбүт. Оттон духовнай киһи дууһатын кытта киһи непосредственно олоҕун туоҕун кытта үлэлээһин диэн таҥараттан мээнэ киһиэхэ бэриллибэт. Онтон бу отец Михаил буоллаҕына бу икки сыл үлэлииригэр мин дьиҥнээх итэҕэллээх киһини көрдүм уонна наһаа буһаҕаттан даҕаны бу маннык дьоннор таххаллар эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ бу аҕабыкка требование диэн ыарахан буолар. Аҕабыт хүгэрин ханнык да мээнэ киһи хүкпэт. Причащается раб Божий Даниил, святая честная тело крови Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа, восстановив твою жизнь вечную. Аминь. Причащается раба Божия Елисавета, святая честная тело крови Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа, восстановив твою жизнь вечную. Аминь. Михаил аҕабыт Хунтаар культурнай, церковнай, духовнай олоҕор оттон улахан өҥөлөөх бу билиҥҥи кэмҥэ билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ дьон өйө-санаата олус буккуллар кэмигэр итинник туох эрэ тирэхтээх олус наада. Ол тирэх булунарга Михаил аҕабыт улахан өҥөлөөх диэн саныыбын. Таҥара дьиэтин бырааһынньыктарын көтүппэккэ кэлэн улууспа ыытар. Ону таһынан оттон атын даҕаны күннэргэ эмиэ кэлэн улууспа ыытар. Так өрүскэ сүрэхтэнии буолар. Ол сүрэхтэнии ыытыллааччы. Уонна билигин ол Үөһээ Бүлүү таҥаратын дьиэтэ ибэтиис буоллаҕына арааһа биһи аҕабыт оһох хаалабыт быһыылаах. Архиепископтары епископтары, аҕабыт манаах бары чыыннарын, бу сибэтиэй храмҥа сылдьааччылары, бу таҥара дьиэтигэр сиэртибэлээччилэри, ыллааччылары, турааччылары, таҥара иннигэр турааччылары, Айыы Тойон Таҥара бэйэтин саарыстыбатыгар мэлдьи саныахтын, билигин да өрүүтүн да үйэттэн да үйэлэр тухары. Отец Михаил буоллаҕынан биһиэхэ кэлбитигэр аһары үөрбүппүт, потому что биһиэхэ хаха аҕабыта тиийбэт. Бастаан туох хахалыы барбытыгар уонна бу священниктар хахалыы хаҥыран барбыттара киһи этэ тымныйар, потому что киһи уйулҕа туһуктар хахалыы хаҥыры. Оттон хаха аҕабыттарын туһунан эттэхпинэ буоллаҕынан ити элбииллэрэ эбитэ буоллар диэн аһары баҕаһынаалаахпын. Биһиги отец Михаилбытын аһары бүлүүбүт, аһары үлэһикки, ол үөрдээх ыраах һиртэн итигэ былыргы ити священниктэр оҕуһунан ыраах баай биир да киһини хаалларбакка үрэх баһыгар тиийэн үрэхтиир эбит буоллахтарына биһиги священникпит Михаил бачча ыраах дойдуттан иҥин-иҥин уолгуттан иҥин-иҥин балаһыанньаҕа кэлэр бу бэйэтэ буолла храм туттара сылдьар эбит уонна биһиэхэ кэлэн эмиэ дьэ духовный өттүнэн биһигини күүс-уох биэрэн барар. Онон мин отец Михаилбытын бэйэтэ церковь үчүгэй туттулларыгар баҕарабын. Үөһээ Бүлүү храмын тутуута тиһэх үктэлигэр таҕыста. Бу күннэргэ иһинээҕи истиэнэтин бүрүйүүтэ Дьокуускай куораттан кэллэ. Бу бүрүйүү таҥыллан бүттэҕинэ, храм иһинээҕи уотун тардыыта уонна баһаартан сэрэхтээх буолуу систиэмэтэ оҥоһуллара хаалар. Киһи олоҕо уустук, олохпут күн аайытын ыараан иһэр, онон буолата киһи туга ханаата оноото, өйө ханаата букулуута мунчаарааһына элбэх, онон буолата бу киһи таҥара дьиэтигэр кэллэҕинэ таҥара дьиэтэ бэйэтэ бу бэйэтэ туһунан туохтаах ауралаах таҥара дьиэтэ эмиэ элбэх киһи малыыппата этиллибит буолан таҥара дьиэтэ киирдэххэ даҕаны бу иһибити иконалар ладан ыта таҥара дьиэтэ бэйэтин иһигэр киирдэххэ чуумпута маннык киһиэхэ нус-хас буоларыгар санаатын сааһылыырыгар барытыгар көмөлөһөр онон була холобура сылдьан киһи манна киирэн туран көннөрү олорон даҕаны туран даҕаны таҥараттан көрдөһөн элбэх санаатын онотун этэн чэпчээн барар. Таҥара дьиэтэ улуус киинин киэргэтэр биир көстүүлээх, культурнай, социальнай олоҕор суолталаах тутуу буолуоҕа. Онон Үөһээ Бүлүүтээҕи Сибэтиэй Николай храмарылларын итэҕэйээччилэр эрэ буолбакка, нэһилиэнньэ үгүс олохтооҕо кэтэһэр.